Günaydın arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu sabah çektiğim için size günaydın diyorum. Çünkü öksürüyorum bir iki gündür ve kendime öksürük şurubu yapacağım. Evde doğal, en etkili öksürük şurubu. Çoluk, çocuk, büyük, küçük herkesin kullanabileceği ve bir iki gün içinde etkisini gösteren, ilk içimde rahatlatan bir şurup yapacağız birlikte arkadaşlar. Bunun için bize gerekli olan dut pekmezi. Özellikle dut pekmezi olması gerekiyor. Diğer pekmezlerden de oluyor ama dut daha etkili oluyor arkadaşlar. Bir de tereyağı gerekiyor. Bir de bir tane kap gerekiyor. Şimdi kabımızı ocağımıza koyduk. 1'e 2 ölçü kullanıyoruz. Şöyle bir tereyağı atıyoruz. Öncelikle kesinlikle tereyağı arkadaşlar. İnternette baktım, araştırdım. Önce pekmezi koyan arkadaşlar var. Önceliği tereyağda. Önceliği tereyağı. Önce ocağımıza tereyağı koymamız gerekiyor. Böyle daha basit oldu. Şimdi tereyağımızı eritiyoruz. Bunu ben yazarak da anlatabilirdim ama şöyle söyleyeyim. Bunun bir aşaması var. O aşamada durdurmamız gerekiyor. Onun için video çekmeyi tercih ettim. Yine küçük ocakta yapıyoruz her zamanki gibi. Ama inanın kışın çoluk çocuk hepimizin kullandığı, yani ben bunu yapıyorum, birkaç günde tüketiyorum, öyle söyleyeyim. Sabahları kahvaltı etmeden ve akşamları yatmadan önce içiyoruz bunu. Ve hafif ağzımızı yakacağı sıcaklıkta içiyoruz. Yani sıcak olması gerekiyor. Bir ıhlamunun sıcaklığı gibi, öyle söyleyeyim. Öncelikle tereyağımızı eritiyoruz. Kesinlikle yakmıyoruz. Bu çok önemli. Tereyağımız gördüğünüz gibi eriyor şu anda. Tereyağı eridiği gibi ocağımı yavaş alacağım. En yavaş alacağım. Evet, tereyağı eridi. Birinci kaşığımı koydum. İkinci kaşığımı da koydum. Tabii video çekeceğim diye ocağımı biraz kirlettim ama hiç sıkıntı yok. İnanın dışarıdan aldığımız çok şuruptan çok daha iyi olan bir karışım bu. Yani eskiden dedelerimizin, ninelerimizin, atalarımızın öksürüklerini geçirdiği kür. Evet, şimdi pekmezimizi koyduk. Şimdi ocağımızı tekrar açıyoruz. Hafif bir pekmez kaynama noktasına geliyor. Sonrasında pekmez köpürmeye başlıyor. Gölgem de geliyor. Evet, pekmezi de pişirmiyoruz. Tereyağı da yakmıyoruz. Ve şu kabarma noktasında pekmezimizin her tarafı kabardığı gibi ocağımızı kapatıyoruz. Bu kadar basit bunu yapmak ama inanın o kadar faydalı ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve verdiğim kürün her zaman arkasındayım. Çünkü ben bebekliğimden bu yana bu kürle öksürüğümü geçiriyorum. Yani büyüklerimizden gördüklerimiz. Evet, bunu böyle karıştırarak soğutuyoruz. Bu bana 2 gün yeter arkadaşlar. Yani bir kişiye 2 gün yeter. Eğer siz bunu hani çok ailece içecekseniz ona göre miktarlarını 1'e 2 ölçü, tereyağı 1 ölçü, pekmez 2 ölçü. Ama unutmayalım, mutlaka dut pekmezi. Şimdi birazdan soğuyacak. Soğuduğu gibi ben buna 1 yemek kaşığı içeceğim. Çocuklara bir tatlı kaşığı yeterli. Büyüklere 1 yemek kaşığı. Ama dut pekmezi olması çok önemli. Allah herkese acil şifalar versin. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın.